Ya, aku itu apa boleh buat? Apakah to mito tappai, nasaba ko mito mito ki atas tappa kasi. De nulle senyumnge. Ya, kan itu. Gitu ya. Ya, jadi itu sedekah. Siruntu sedekah. Cawa-cawa ki. Nah, jadi asal engka tau siruntu, makanya cawa-cawa ki. Ya. Nah, cuma, ya, ko de gaga tau, aja tu macawa-cawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. صدق الله العظيم، صدق رسوله ونبيه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni maina kepada syukur maraja sesena ke Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu madang. Macaji ritu saba natu pada engkaki ritu hadir ri lalenna onrong mabbarakka. Di subuh yang penuh berkah ini, Bapak Ibu. Iyanaro maladde sukkuruki ritu sesena Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, salawat dan pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de napaja mappatu-patu ke yasengnge deceng. Masse ri sebagai umma'na, sarekkoammekki pada engkaki lolongeng asennangeng nennia asalamakeng ri lino, lebbi-lebbi pi matti ri esso ri munrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi ke hadir. Ri lalenna akorang malebbi narampe ritu adanna Puang Allah Ta'ala makkeda, "لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين." Iye sitongeng-tongenna aya'e, nafannessaki Puang Allah Ta'ala ri sesena itu harapanna sininna to mate matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Untuk lisu pemeng, rewe pemeng okko ri bonna lino. Jadi engka tu matu sewwa wettu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sininna to mate melo maneng rewe lisu ri bonna lino untuk papole ritu yasengnge amal madeceng. Ya. Iyanaro napannessa Puang Allah Ta'ala makkeda, narampe matu to mate aga napau, makkeda, "لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين." Seandainya napattanjeng-tanjengka cedde Puang Allah Ta'ala, bettuanna engka muparo kesempatan rekka Puang itu cinampe muna bawang, riolo temmateku, seandainya pattanjeng cedde, natunda cedde, ya, makkedai to mate, "فأصدق." Saya ingin kembali bersedekah. Meloka rewe massedekah. Yang kedua, "وأكن من الصالحين." Saya ingin menjadi orang-orang soleh. Nah, sininna to malebbi ke hadir, berdasarkan ayatna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu matu sininna to matewe Melo maneng ribu massidekka. Seandainya diberikan kesempatan oleh Allah. Nappa melo ribu massidekka, Bapak. Magi nasaba itu passidekka sangat luar biasa. Iya. Luar biasa itu sih passidekka, de napada ibadah yang lain. Karena biasa juga kita bertanya, makkeda, magi na passidekka melo rewe napogau tu mate. Magi na tania sempajang. Magi na tania puasa. Magi na tania haji. Ya. Sebab hadirin sebenarnya iya passidekka engka kelebihan napulai, napunnai. Aga kelebihan passidekka itu nomor seddi. Yakko matti ri sennunna Puang Allah Ta'ala, iyaro passidekkae de napaja massulu appalanna sampai seterusnya. Massulu matteru-teru. De napaja appalanna lettu loridi. Mengalir terus pahalanya itu namuni ri mateta. Ya. Wedding jaji mappulo-pulo taung di mateta, mannennungeng iyaro appalanna. Sementara iya ku bangsa sempajang, iya ko pajani, artinya mate ni, ya, selesai. Haji selesai. Ya. Tapi iyaro passidekka hadirin semuanya terus menerus. Terus menerus mannennungeng iyaro appalanna massulu ri. Yang kedua, iyaro matu passidekka ri sennunna Puang mancaji itu teddung maleppa itu ri padang mahsyar terutama. Jadi sininna tu matu tongke passidekkana, engka maneng ritu manyameng penyakitna, monro ritu maccina-cina okko padang mahsyar di bawah payung sedekah mereka. Aga naseng Nabitta, "Kullu mri'in tahta zilli sadaqati hatta yufsala bainan nas yaumal qiyamah." Sininna matu rupa tauwe engka maneng monro maccina-cina yawana teddung passidekka. Mattungka teddukki koro matu. Ye. Mere'na iro teddutta sedekah. Ya. Sehingga pina mega sumbangatta, pina mega passidekkata, pina maloppo to matu koro teddungnge. Pina maraja to koro tendata matu. Ye. Aga gunana tendae? Pertama, nalawaiki pole yasengnge pella. Nah, itu mattenda-tendaki, itu mapella. Ye. Nah, yang kedua, nalawaiki pole cekke. Nah, yakko pole cekke, de itu macam sebab ketenda-tendata. Ya. Nah, sininna to malebbi ki hadir. Selanjutnya adalah aga nawedding yassidekka. Ya. Nah, sebab iyaro tentu ya makkedaki warangparang, harta. Kadang ada orang terbatas hadirin semuanya iyaro. De nasininna rupa tauwe bolai yasengnge warangparang wedding nassidekka. Ya. Ternyata sini tu malebbi ke hadir Pangulutta Abu Zar Al-Ghifari. Napassipulungngi ritu rupa-rupanna yasengnge passidekka yang kemungkinan kita semua mampu melakukan itu. Ya. Selain daripada sedekah harta, ya, sedekah barang. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka terpasipulung ada sahabat Nabitta Abu Zar Al-Ghifari. Yang pertama, makkeda tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Macawa cabberuki lo padatta ritu rupa tau, mancaji passidekka ri seseta. Bettuanna ada yettu poto siruntu nato macawa-cawa, Itu kita mendapatkan pahala sedekah secara langsung. Nah, malomo ya. Itu siruntu pada mallalaki misalnya, ya. Lori masiji e, siruntu, ya. Nah, itu sedekah. Jadi, ku mallalaki itu seperti tadi disampaikan oleh Nina teman kita, makkeda itu berjalan luar biasa. Ya. Tapi engka iye nappagguruang ahlinna itu di pengobatan akhir zaman, itu ko to mallaleng nameloki tu muraini itu beberapa penyakit, iyaro akka-akka ajeta taro matanre-tanre. Ya, ya, pada launa, ya, ya, senna, tanre-tanre cedde nappa sentakkan cedde. Ya, sentakkan cedde. Nah, itu bisa mengobati itu penyakit-penyakit yang ada dalam diri kita itu. Jadi, taro malam bertanda-tanda, ya, kiri kanan itu. Ya. Mala ye, engka pagguru alena Ustaz Sudirman, okko Pangkajene itu. Namun itu malah mabela. Okko meki bawang bolata, yarega okko ki bolata, tu dipasisele bawang ero ajeta, yolo kanan, belakang, kiri, ya, poro yolo kanangnge, ya, ko misalnya iyaro rasa makkeda sebelah kanan, iyaro masussa-sussa, manu kaseddi, iyaro kanangnge moro yolo, tuli makko ero bawang. Tapi nasa aja tabosang. Sebab cek, cek, cek demi gerakan. Tapi ternyata itu hadirin saudara bisa juga menurut beliau mengobati beberapa penyakit yang ada dalam diri kita. Aya ko pura ero naseng, eloni senna cemme. Ya, ko pura ki cemme naseng, minum ki, ternyata itu ada di dalam Al-Quran. Engka okko lalenna Al-Quran itu petunjukna Puang Allah Ta'ala, jokka makkoroi. Ya, itu ternyata olahraga luar biasa. Sininna to malebbi ke hadir, jadi narekko to siruntu, mammotoroki, siruntuki, tapacau cedde. Itu adalah sedekah. Jadi malomo ye. Ya, malomo ye. Ya. Nah, loki misalnya jogi-jogi, siruntuki tauwe, macam-macam cedde, itu adalah sedekah. Iya. Tapi engka to biasa masussa ladde. Iya, senyumna. Ti makalle tappana. Asa de makko metto mero tappaku iya kasi. Massangka dia ro. Ya, apa ko? Aku itu apa boleh kuat. Apakah to metto tappae, nasaba makko metto metto ki akas tappaku kasi. De nulle senyumnge. Ya, kan itu. Gitu ya. Ya, jadi itu sedekah. Siruntu sedekah. Cawa-cawa ki. Nah, jadi asal engka tau siruntu, makanya cawa-cawa ki. Ya. Nah, cuma ya ko de gaga tau, aja tu macawa-cawa. Makkeda matu magi anggota e. Senyum-senyum dia tahu-tahu. Itu ya. Tapi banyak orang begitu sekarang ya, terutama ko yolona HP-na. Ya ko yolona HP, tika cawa-cawa. Magi cawa tu, oh, lucu-lucu. Wedding kapang ite itu, iyaro videona, iyaro ko Bone. Ya. Ambon nai. Apa, mega ladde puji terkenal tu ya, terkenal Ambon nai. Ya. Siba Jereng Bulang. Kalau Jereng Bulang de na. Lupa ini manre. Ya. Jadi makkokkoe mega tau macca ya, makkibbo film. Riolo, komi artis ini, ya, makkokkoe de. Mega di macca. Malang tekko cawe Puang Parita ya. Sibata ro, celli ya. Wah, kata nune, kata pele-pele. Sininna tu malebbi ke itu sedekah. Nah, kemudian seterusnya kedua, wa amruka bil ma'ruf wa nahyuka 'anil munkar sadaqah. Iya ko massurakki deceng, ipudangi te papole deceng, kemudian pisangkai te papole ja, itu juga sedekah. Jadi, yakko engka itu rita deceng, ifudang tau, itu sedekah. Ya, sura loki mabberjamaah ke masjid. Sedekah itu. Jokka togi de' najokka, bukan itu persoalan. Dan tidak pernah rugi. Aja taseng aleta rogi, iya ko engka tau yobbi lo masigi mabberjamaah, na de' najokka. Tapi biasa makkedaki, rogi-rogi kaseddi mobbi anggota. Nasaba magi, de' nalao. Oh, sebenarnya rugi. Dakwah itu, Bapak Ibu, tidak pernah rugi. Saba de' nakkeda iya pa nato saro narekko jokka tauwe. Nah, persoalan berangkat atau tidak, pergi atau tidak, bukan persoalan kita itu. Tania persoalan saya. Tugas kita hanya menyampaikan. Ya, ibu dak mau teh, makanya kapal lalu ambil dia apa sesuatu. Ya, itu sedekah. Ya. Kemudian mencegah kemungkaran. Rita tauwe, perlu yang paling, perlu disampaikan. Itu sedekah. Ya, itu sedekah. Kemudian, wa irsyadukar rajula fi ardid dhalali laka sadaqah. Yakko engka tau yareng petunjuk, usai kasi yareng petunjuk, itu juga sedekah. Misalnya engka tau tama ko tete aji, makkutana makkeda, "Tabe, Puang Haji, kegi bolana yanu koe?" Sengke kere, ri munri. Itu sedekah itu. Sedekah. Nah, makkeda kegi koe yaro macce mangesse, makkeda ikure. Ih, sedekah itu. Sedekah. Pasti sedekah ya. Ya. Tapi iyami namancaji passidekka narekko anu madeceng ritu ijellokengngi tauwe. Iyami ko makkeda kegi biasa koe monro minung tauwe. Nasekku. Wah, ini wedding. Loloki dosa nasaba magi. Ini jellokengngi laleng maja tauwe. Iyami ko polisi wedding. Kega ko biasa nonroi mappabbiti maneng tauwe, sukuru, Pak, wedding. Supaya paja itu mappabbiti maneng, misalnya. Paja minung, paja moto, nah, wedding. Iya ko tau melo lo moto, paja na wedding budang. Kegi ko nonroi mappabbiti maneng tauwe. Iya manna tau lai. Iya ko matu ko riolo, belok kiri ki, belok kanan. Ah, de' nawedding. Nasaba tau melo papole ja. Ya. Jadi hadirin sebenarnya ko engka tau pusa, engka tau kasi butuh petunjuk, tarima petunjuk. Itu sedekah. Ya, itu sedekah. Atau misalnya engka tau, nappanna makkatenni HP. Wendi tapagguru kaja agi pesse koe. Itu juga sedekah. Ya. Agi ni tasappa nasaba meloka mattiktok. Wah, itu mattiktok ya. Ya, tapi tentu dalam hal yang baik lah. Ya, de' namarigaga mattiktok tauwe, tapi isinya adalah kebaikan. Ya. Nah, narekangngi alena, navideo alena, makkedai sininna sellengnge, ati dulu mana kita mabberjamaah. Wah, makanja. Makanja. Ayo ko tu makkumi bawangngi, ai, ai, de' mega, de' mega, de' mega. Ya, jadi itu, ya. Kemudian, wa basaruka lil rajuli radi'il basar laka sadaqah. Ya, ko engka tau de' namanessa pakkitanna. Idi tuntung, idi pattuju. Itu juga sedekah. Ah, mega ni koe, lolong apa sedekah? Mega ni koe. De'na je natuntung, nagande siseng. Nah, jadi, ini luar biasa, Pak. Pasti sedekah itu. Makanya rebutan ki. Ah, saya lihat di sini jamaah, apa halal dan dia. Alena serta misalnya, Pak, Saparudi misalnya, ya silagai dia. Ya. Nah, kebetulan tahu, saya sigande. Kan dia sudah memahami bahwa itu adalah sedekah. Alena nasai nala sai ku bilang kota. Betul tanya sih, ada palang. Jadi ini luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi Makloloki appalang. Kemudian, wa imatatukal hajar wa syauka wal adza anit tariqi laka sadaqah. Termasuk narekko ipassala-sala iyaro anu weddingnge galaki ko tengngana lalengnge, ya. Misalnya, engka anu patoddo-toddo, ada sampah dan sebagainya, kita bersihkan, ya, ipassala yang diamankan, itu juga sedekah. Jadi termasuk Bapak Ibu sebenarnya narekko mega carepa, mega sampah sideppe bolata di sekitar kita, kita jaga kebersihan itu juga sedekah Bapak Ibu. Ya, makanya ini Bapak Bupati Sidrap, ya, Bapak Bupati Sidrap yang terpilih, Bapak Haji Syahrudin Arif itu beliau setelah nanti dilantik, itu dirutinkan itu. Setiap hari Jumat, setiap matu esso Jumat, mesti itu mappepaccing manekki, minimal okko sideppe bolata. Saya dulu, kita dulu waktu ketemu dengan beliau, Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Sidrap pernah audisi dengan beliau, kami ingatkan, makkeda tabe Pak Bupati, dulu itu bagus, engka riolo oto makkeliling-keliling, maccenne-cenne, selalu menyampaikan tabe sampata dan sebagainya, jaga kebersihan, iya makkokkoe de digaga. Wah, sekali, pada saat itu, makkeda Pak Bupati, "Insya Allah, itu nanti kita akan lakukan, tapi dengan model lain." Itu setiap hari Jumat kita itu akan melakukan Jumat bersih. Jadi bukan hanya Jumat berkah, tapi Jumat bersih. Ya. Nah, ini kita tantangan ini Kota Tiani Polewali dua. Ya, pertama kurun, lalengnge masuk ke jabatan seddi, wah, malo, ya, macike mani yonroi lalo, megangi nonroi sampah. Ya. Nah, tentu niga buang sampah kurun, tania tau lain, ya. Ya. Iya. Ya, jadi itu penting kita pikirkan, ya. Ya. Yang kedua, okkoe jembatan Amparita, ya. Nah, koni luar biasa. Okkoni asli. Nah, koni aslinna. Jadi ini saya kira untuk kita semua itu kita harus juga pikirkan, makkeda membersihkan itu adalah bagian daripada sedekah, bahkan bagian daripada iman. At-tahuru syatrul iman, ya, naiya itu menjaga kebersihan adalah bagian daripada iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saya kira ko lingkungan tamua bawang, bali sideppe bolata, okko wilayah, lorong-lorotta, jalana, kita sudah jaga kebersihannya, ya aman itu. Aman nih. Ya, aman nih. Jadi, narimakkuannanaro, ini penting, ya, kebersihan diri kita juga semua, kebersihan pakeatta, itu juga penting untuk kita jaga semua, Bapak Ibu. Karena itu adalah bagian daripada sedekah. Jadi, namutu iserri-serringi bolata, ya, iserri-serringi bolata, itu juga sedekah. Sedekah to itu. Iya. Tania makkeda bolana, apa tau lingkunganna, apa tau nappa kita lupa sedekah. Itu ndak. Namu bolata, mi kamaratta ipaccingi, itu juga bisa bernilai sedekah. Ya. Kemudian, terakhir adalah, wa ifrajuka min dalwika fi dalwi akhika laka sadaqah. Ya, contohna Nabitta koe, misalnya loki mala wae, idi serokangi tauwe, itu adalah bagian juga sedekah. Ya, rume riolo, magi na makkui narapi Nabitta saba riolo rata-rata mattimpa tauwe, ko meloki mala wae. Nah, sekarang, yakko engka itu waeta, engka sumur borta misalna, ipatujui tauwe, sideppe bolata, selama itu kita akan bersedekah sesungguhnya. Ya. Ya. Yakko sitaung itu massambung, ya, wae pole ko bolata, sitaung ki de napajaki massedekah wae. Ya. Nah, jadi luar biasa ya, sedekah air itu luar biasa. Ya. Yakko 10 ki taung, 10 taung ini tipaddengnge tauwe, selalu airnya dari tempatnya, 10 tahun kita bersedekah air itu. Ini luar biasa. Jadi, narimakkuannanaro, ya, syukur ki marasa sesena Puang Taala, ya, kongka wedding, ya, ifake itu massedekah, lao ri sesena itu Puang Taala. Mudah-mudahan kita semua Bapak Ibu termasuk orang-orang yang diberikan ya, kemudahan untuk bersedekah dengan berbagai macam modelnya, sehingga kemudian di akhirat nanti kita akan mendapatkan balasan pahala sedekah yang begitu banyaknya, insya Allah kita akan nikmati hasilnya di akhirat kelak nanti. Saya kira demikian, terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.